Selapuq nike bernilai ibadah doang. Ibadah doang jari nenu lamun teawali isiq niat. Ketindoq adeq sehat lemaq aru pete rezeki, tindoq nike ibadah. Bahkan basen Imam Ghazali rahimahullah, salaq sopoq ibadah saq paling solah akhir zaman adalah tedem. Di dalam hadis dijelaskan, naumuz zalimi ibadah, tidurnya orang yang zalim, tidurnya dengan saq lueq dose salaqn adalah ibadah. Tedem meno adalah ibadah paling afdol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana lihaza. Tes, tes. Kiri, kanan. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا محمد سيد العرب والعجم، وعلى آله وصحبه ومن تبعه صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Jamaah pengajian, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah pengajian laki bini yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, tiang pelungguh bisa menghadiri baung tengaraan pengajian Maulid Nabi. Karena mungkin situasi kondisi berbeda. Napi sebab? Karena pengaruh politik, karena pengaruh makro endah. Jadi, dari itulah di mana-mana seperti nikelah yang tiang alami. Karena pelungguh, ie taoq panen, ie taoq kesempatan temangkin untuk pete nafkah, untuk pete rezeki. Searan mako kalah kanak kodeq. Searan mako ndeq tao tebelin searan mako nike. Uli silaq. Gaweq mako laguq niat ibadah. Tebegelantang mako pire jam, piasen pelungguh gelantang mako 7 jam. 7 jam no jari ibadah, lamun pelungguh niat tesolah. Nggih. Pelungguh jari setoker, pire jam tebiasen jari setoker? Seminggu? Ha, seminggu, bahasa Arab. Seminggu jari setoker, seminggu bernilai ibadah, lamun awalin isiq niat saq solah. Gelantang mako adeq naraq, isiq anak kebelanje, lalo sekolah. Begelantang mako, lalo buruh adeq naraq sanggup gaweq ibadah leq bawon dunie. Kejari setoker, adeq lunas utang. Adeq naraq isiq kega, apa namanya, biaye bije jari sekolah. Selapuq jari ibadah niki. Modok tejari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Molah tejari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemolahan-kemolahan nike tiang pelungguh ketahui setelah lahirnya Nabi. Yen wah maulid Nabi, saq berat jari ringan, saq sekat jari enteng. Nggih, itulah barokah atau sebab kelahiran junjungan alam Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi jari nabi ndeq berarti nabi neq sembahyang leman subuh sampai subuh malik, ndeq. Ndaq teparan nabi sengan saq jari nabi betasbih doang neq tegel leman kelemaq sampai kelemaq malik, ndeq. Ndaq teparan nabi sengan saq jari nabi Boleh masjid doang ne taoq leman kelemaq sampai kelemaq malik enah ndeq. Papan saq leq masjid-masjid, papan saq betasbih-betasbih, papan saq bace Quran-bace Quran, papan saq sembahyang-sembahyang, papan saq ngandang-ngandang, papan saq bukaq bendang-bukaq bendang endah. Nah, kan meno. Selapuq nike bernilai ibadah doang. Ibadah doang jari neno lamun teawali isiq niat. Ketindoq adeq sehat lemaq aru pete rezeki, tindoq nike ibadah. Bahkan basen Imam Ghazali rahimahullah, salaq sopoq ibadah saq paling solah akhir zaman adalah tedem. Ape sebab? Soal lamun tedem Pak RT, engkah tao lenge angen, engkah lenge pikiran, engkah tao begosip, engkah tao keranteq batur, engkah tao iri, engkah tao dengki, engkah tao megaweq maksiat lamun tedem. Laguq lamun ndeq tedem selame temasih ndeqman tedem, selame masih melong penenteng tenike jaq, araq doang huq ninangen tengerame belauq bedaye betimuq berebat. Silaq bae meleng bae ndaq tedem. Ape te boye misal? Boye ente TV, tatkale pelungguh boye TV paling kurang pelungguh menyumpaq bareh. Sai siq sumpaq, ya TV saq siq boye no, apah ge siq kecewe bareh. Boye ente sinetron, boye ente pelem, cerite pelem dengan tepemadu nie taek daraq. Nah, dose wah mauq teno silaq. Pelem, cerite, adegan, skenario. Bangkaq pelungguh musuq lalo. Nggih. Macem lain iri ate angen. Ngelangerame ate anget nike selame penenteng temel meleng. Samame pelungguh boye TV, boye tedengan main tendang. Salaq entan nendang la nyumpaq. Nggih, wah pelih tuah no silaq. Nah, tatkale pelungguh tedem, aten tengkah tao ngerumun, beweh tengkah tao nyumpaq. Itulah makanya araq kalen tedem meno adalah ibadah saq paling afdol bagi tiang pelungguh sami. Tergantung keadaan. Di dalam hadis dijelaskan, "Naumuz zalimi ibadah." Tidurnya orang yang zalim, tidurnya dengan saq lueq dose salaqn adalah ibadah. Ukur diriq, tulak ojok diriq temasing-masing. Terkadang zikir atau terkadang leq masjid taoq laguq angen tes lenge-lenge diriq. Telu ate-telu ate diriq eleq angen. Dengki-dengki diriq eleq angen. Gedeg-gedeg diriq eleq angen. Dendem-dendem diriq eleq angen. Silaq tedem wah araqan. Tedem wah araqan. Nah, sai pe ilmu, ilmu Imam Al-Ghazali rahimahullah. Leq sopoq zaman, sopoq waktu, leq sopoq keadaan, tedem meno adalah ibadah saq paling afdol tiang pelungguh sami gawe. Yang sembahyang doang silaq coba pikiran diriq pelungguh sembahyang. Sembahyang niki, sang pelungguh adeq saq semakin logis, semakin masuk akal. Pelungguh coba sembahyang. Sembahyang bu saq jari imam tiang. Bu beloq ayat tadah sekecet, ngerumun ndeq angen, ngerumun. Atau dendeq tiang, sai misal jari imam, te, Pak Guru Sumenah jari imam. Pak Guru Sumenah jari imam. Pak Sumenah ni begaya bace Al-Quran. Ndeq kadu keluhu misalnya. Ayat beloq sin kadu. Misalnya, ayat saq sin kadu, "Innalladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a wa ulaika hum waqudun nar." Sementare imam-imam saq wah jari imam, ndeq wah kadu ayat eno. Ustaz Manan jari imam, modal Qul ya ayyuhal kafirun. Bapak Tuan Haji Rusnan Alam Nasroh. Saq lain-lain biase, Bu Pak Sumenah jaq innal ladzina kafaru, belo ayat. Ndeq sunat ngerumun angen. Ape unin angen te ngerumun? Lah, guru tie kesombong. Kalah ustaz isi. Nah, itu gambarannya. Nyengke sembahyang pun ini ngerumun angen. Nyengke sembahyang pun ini ngengoh ate angen pikiran. Kenaq ne taun ndeq? Salaq, padahal nyengke tegawe pegawean kenaq. Itulah makanya bahwa araq kalen tedem meno adalah ibadah paling afdol. Pelungguh tedem 6 jam, berarti 6 jam terehat gawe dose. Pelungguh tedem 6 jam, berarti 6 jam nike ate teaman dengan iri, dengki, dan sifat-sifat mazmumat lainnya. Bagus tekuat tedem endah. Tergantung keadaan. Laguq ndeq berarti tedem bu sampai ne lolos subuh, sampai ne lolos zohor, sampai ne lolos asar. Ndeq meno kenen, Bapak Ibu. Tapi maksud tiang adalah tindoq pun endah jari ibadah, lalu begelantang mako pun endah jari ibadah, lalu betani pun endah jari ibadah. Apapun saq tegawe, pada hakikatnya neq jari ibadah doang apabila awalin isiq niat. Sai ajah temaraq nike? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq maulid eleq bulan Rabiul Awal niki. Ape unit tajah isiq Deside Nabi? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'im ma nawa. Selapuq pegawean saq tegawe eleq bawon dunie, sah atau ndeq, teterima atau ndeq, jari ndeq ibadah atau ndeq, tergantung niat. Wa innama likulli imri'im ma nawa. Ape saq temauq, kelueq pahale saq tetican isiq Allah, ma nawa, tergantung niat masing-masing. Sai ajah? Deside Nabi saq maulidan, temaulidan saq lahir eleq bulan Rabiul Awal niki. Eleq hadis lain mene unit tejelasang. Kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malid dunya, fayasiru min a'malil akhirati bi husnin niyati. Lueq pegawean saq zahiran dunie, laguq terobah isiq Allah jari pegawean akhirat karena solah niat. Nambah, solah niat jari ibadah. Tedem, solah niat jari ibadah. Gelantang mako, pegawean dunie, laguq niat solah jari pegawean akhirat. Nambah, neraktor, ngeraboq, pegawean dunie, nyopir pegawean dunie, laguq terobah, tertulis, tercatet jari pegawean akhirat, bi husnin niyah, karena solah niat. Nah, sebaliknya, sebaliknya mangkin. Wa kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malil akhirah, fayasiru min a'malid dunya bi su'in niyah. Meno endah lueq pegawean zahir, pegawean akhirat, laguq tercatet di sisi Allah jari pegawean dunie gare-gare lenge niat. Lalo haji, lalo umrah, pegawean mulie istimewe, laguq niat ndeq kenaq. Depat lalo kedek-kedek uni. Nah, sede jari ne. Iye niat. Padahal te lalo haji. Padahal te lalo jok Mekah. Padahal te jari tamun Allah. Padahal te ziarah tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq niat bede. Kelalo jok Mekah, aden puteq kecopok. Wah, pelih niat jamaah sana. Kelalo jok Mekah, kelalo pete kocor kuning. Wah, dunie niat. Padahal pegawean adalah pegawean akhirat. Kelalo jok Mekah, adeq saq telilaq, adeq saq teparan sugih. Adeq, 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 adeq saq ndeq solah niat. Bagaimana nike? Zahirnya pegawean akhirat, laguq berobah leq sisi Allah jari pegawean dunie, bisu'in niyah, karena niat ndeq solah. Sai ajah tiang pelungguh? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq telahiran eleq bulan Rabiul Awal. Maraq bulan semangkinan niki yang tiang pelungguh sami kenang inget kembali maulidnya, lahirnya di bulan Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal, tahun gajah eleq Mekah Al Mukarramah. Ie taun lahir Deside Nabi. Jadi ndaq paran Nabi lahir leq Madinah, makamne leq Madinah. Nggih, lahir eleq Mekah, ninggal eleq Madinah Al Munawwarah setelah berumur 63 taun, bu ninggal Deside Nabi. No, konteq umur Nabi. Laguq konteq saq berisi ibadah. Konteq umur Deside Nabi. Laguq sebagian ulama, Rasul sallallahu alaihi wasallam ndeqn tican beloq lalo umur, adeqn saq kembe, adeqn ndaqn araq langan dengan kritik, atau adeqn ndaqn araq leman dengan pete kekurangan Nabi. Lamun misal berumur 100, ya imen cepoh, imen congang, imen rambok. Adeqn ndaq naraq langan neq tekeriah, adeqn ndaq araq langan neq tewade Deside Nabi sedikit pun, sehingge ninggal dunie 63 taun. Bije-bijen saq mame ninggal masih kodeq, cume Siti Fatimah doang saq ninggal setelah Nabi teninggal. Saq lain-lain kodeq-kodeq bu ninggal. Adeqn ndaq naraq lengan neq muni batur tangi kene, lah mamiq njaq Nabi, laguq anak njaq ndeq jari Nabi. Adeqn ndaq naraq lengan teq muni kene meno. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u. Deside Nabi adeqn teq petaq langan kekurangan sedikit pun ndaraq, lengan teq celah teq pete kurangan ape. Nah, selain Deside Nabi, jaq araq doang langan teq kritik, araq doang langan teq pete kurangan. Nabi Allah Adam langgar neq perjanjian kance Allah Taala dalem surge, araq langan tekritik, araq langan dengan muni. Nabi Allah Adam, bijen Qabil kance Habil perang rebut nine. Ha. Pertame kali pembunuhan, pertame kali kejahatan leq bawon dunie adalah terjadi karena dengan nine. Dengan nine lah penyebab ure dunie niki. Qabil araq adin enges, Habil endah araq adin, laguq kurang enges. Qabil ene adin saq enges tebait isiq semetonen Habil. Habil ene araq adin kurang enges tebait tepemerariq isiq Nabi Adam kance Qabil, kawin silang. Enggaq manusie waktu enu araq enem. Adam, Hawa, Qabil kance adin, Habil kance adin, enem. Kawin silang. Habil saq enges adin tebait isiq Qabil. Qabil saq solah adin tebait isiq Habil. Habil saq kurang enges tebait isiq Qabil. Akhirnya terjadilah pertumpahan darah. Sai jari mateq semeton? Qabil. Qabil ne mateq ne adiqn saq aran Habil gare-gare tebait adiqn saq solahan. No, saq aran nine, Bapak Ibu, ie doang siq teribut leq bawon dunie. Engkaq leq masjid lamun ndaraq nine jaq doang sepi idap de. Sepi idap lamun ndaraq nine. Ndeq rame masjid. Atau ape-ape gawe, begawe, gawe nyiwaq, gawe mituq, lamun ndaraq nine jaq sepi. Laguq lamun ndaraq nine 10 bae araq jari wae. Begoyas, begoyas songkah. Nggih. Itulah kehebatan yang namanya ni. Memang leq hadis tejelasan seperti niki. Mene unit tepengaji isiq Deside Nabi. Napi unit tejelasan? "Ma taraktu ba'di fitnatan adarru 'alar rijali minan nisa." Setelah kemate telang lemaq, sabda Nabi, fitnah saq paling bahaye, Saq paling nyedaq bagi dengan mame adalah nine. Nine kena paling nyedaq. Iye manik Nabi, sabda Nabi, ndeq nunin tiang niki. Qabil mate adin Habil karena maraq base gelanggang, karena buit nine unin base to ya. Karena nine wasilah. Nabi berpesan juga seperti nike. Yang kuah mate, yang kuah ndaraq lemaq sabda Nabi, fitnah saq paling bahaya bagi dengan mame adalah fitnah dengan nine. Ujian paling beleq saq aran nine. Nah, makanya pelungguh jangan heran pondok pesantren ni tebau pimpinan pondok pesantren karena nine. Pondok pesantren leq Lombok, pondok pesantren leq Jawa, macam taun pondok-pondok pesantren bermasalah karena masalah nine. Nggih? Nah, bu kembe mauq ilmu. Nah, begitulah. Maknanya bahwa hanya Nabi ndaraq langan te kritik. Ndaraq tao kurang lamun Nabi ente jaq. Lamun nabi-nabi saq lain jaq, araq doang kekurangan. Bu, apalagi tiang? Apalagi tiang pelungguh sami, ndeq araq kekurangan, ndeq araq kesalahan. Araq doang kekurangan, araq doang kesalahan temasing masing-masing. Nabi Allah Adam langgar neq perjanjian kance Allah Taala leq dalem surge. Bijen Kabil semetonan bu mati gara-gara nine. Meno Nabi Allah Nuh alaihissalam. Nabi Allah Nuh sebinian ndeq mele jari dengan beriman. Jari dengan ingkar sebinian. Anak, bijen, endah meno. Ini kelas Nabi. Dah heran pelungguh. Wah, apalagi kelas ustaz, ni pelungguh saingan saq tuan guru, jari tuan guru, bubaran yang ndaraq salah. Ha, keyakinan pelungguh pelih no. Nggih? Ndaq ni kelas tuan guru ndaraq salah. Nabi doang ada kepelihannya, ada kekeliruannya. Apalagi kelas tiang, pelungguh sami, Bapak Ibu. Lueq kesalahan-kesalahan, lueq kepelihan-kepelihan leq bawon dunie, laguq silaq. Apapun model kepelihan nike, saq paling utame adeq akui kepelihan. Ndaq ndeq akui kepelihan, ie tepelih tenu. Sehingga karena anak-anak Adam, keturunan Nabi Allah Adam alaihissalam, araq doang kepelihan, Allah Taala warisan tedoe leq Quran, ie siq tunas ampun maaf, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ye doe tadeqan tisiq Nabi Allah Adam saq tican isiq Allah Taala. Gara-gara Nabi Adam ingkar janji, maraq unin lagu cilokaq. Sai kancen bejanji? Allah Taala bejanji leq surge. "Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin." Perjanjian Nabi Allah Adam, Hawa kance Allah Taala. Laguq langgar neq janji. Nah, jadi buat naraq batur langgar-langgar janjin kance caleg, uli wajar. Ciri tanden anak Adam, wah. Ini doang langgar janji sekali due, laguq silaq ndaq lupaq tobat. Amalan Rabbana zalamna anfusana. Istighfar 70 kali sejelo semalam. Ie siq tebus, ie siq apus ruet saq ingkar janji, ruet saq gaweq kesalahan. Nggih? Laguq ndeqn berarti pelungguh semele-mele gaweq kesalahan, bu bareh beristighfar. Oh, ndeqn ie kene neno. Nggih? Semele-mele gaweq kesalahan. Oh, biase anak Adam. Ndeqn ie kene nike. Kene maknen adalah solah pun tiang pelungguh sami gaweq, adeq masih akuq diriq lueq salaq te. Apalagi tenyengke gaweq salaq, adeq jelap-jelap akui diriq tegaweq salaq. Dan maraq maling montor tetangkep siq polisi lah, ndeq ngaku. Atau pengedar narkoba teborgol siq polisi, ndeqman ngaku. Apa unin? Saya tidak mencuri motor, Pak. Terus bagaimana? Ya, ite nyobaan, Bapak, unin. Ndeq araq niat ke maling laguq cuma nyobaq berembe idap. Nah, ini yang bahaya, nggih. Buan ente gaweq salaq, sila teakui ruan kesalahan. Langsung tunas ampun maaf tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah, kita kembali maraq nikelah bahwa hanya Nabi ente doang saq ndaraq lakan leman te pete salaq, ndaraq leman te pete kekurangan. Lamun selain isiq Deside Nabi, kelas-kelas Nabi pun araq taoq kekurangan, araq taoq kepelihan. Ndeq selapuq nabi bije jarin jari nabi, justru ada nabi yang bije jarin jari dengan ndeq beriman. Araq kekurangan berarti. Laguq lamun Rasul sallallahu alaihi wasallam sedikit pun ndaraq lengan te pete kekurangan. Khusus pada Deside Nabi, ie pun bergelar insanul kamil. Panjak Allah Ta'ala saq sempurne, ndaraq lekan te pete kekurangan, bije-bijen saq mame ninggal masih kodeq, adeq ndaq naraq unin dengan, oh, mamiq njaq nabi, laguq bijen jaq angkaq mene jari, ndaq naraq meno unin dengan. Deside Nabi ninggal pun 63 taun, adeq ndaq naraq unin dengan. Oloq Nabi, keriah Nabi lah ruen rambok, keriput, ndaraq unin dengan saq maraq nike, sehingga 63 taun pun Rasul sallallahu alaihi wasallam diambil umurnya menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan asabathu humma Yasrib, dalam keadaan telih panas. Telih panas Deside Nabi. Ie syarat sebab ninggal dunia. No. Nabi pun ninggal dunia, napi sebab? Sakit serdeng. Napi model penyakit? Telih panas. Dingin Nabi. Ie sebab ninggal dunia. Kalau pelungguh dingin-dingin setuah inget-ingeten. Badeq kiaq nani. Nggih. Sengaje tebeng sakit isiq Allah Ta'ala, adeq enget. Laguq meno entat tebeng sakit masih bae lupaq jauq uli sipin ate. Fala talumanna illa nafsaka, ndaq salaqan dengan. Beh care, beh entanen Allah Ta'ala peringet tiang pelungguh sami adeq enget bahwa te uleq tipaq Allah. Bulu terambok, adeq saq enget. Gigi tepamit sekeq due, adeq saq enget. Bedoen tuah bai, adeq saq enget. Kurang penyerminan, kurang pendengahan, ie tetep peringet isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq enget bahwa te uleq doang tipaq Deside Allah. Laguq enget no ie pegawean berat, Bapak Ibu. Saran enget no ie pegawean paling berat. Leq Al-Qur'an tejelasan, napi unit tejelasan leq Al-Qur'an? "Wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un." Pegawean enget no ie pegawean paling berat, ie pegawean paling sekat leq bawon dunie. Pegawean taat jaoq lebih ringan, lebih gampang ketimbang pegawean enget. Taat tidak seberat enget tipaq Allah Ta'ala. Pelungguh puase 13 jam, pegawean taat. Mampu ndeq tiang pelungguh enget tipaq Allah selame 13 jam? Ndeq temampu. Ndaq ne 13 jam jaq beloq laloq, nae 3 menit doang. Baruq sembahyang megerib 3 menit, 4 menit. Gaweq sembahyang, ruku, sujud nike namanya taat kepada Allah, mati kepada Allah. Bahasa Al-Qur'annya, "Sami'na wa ata'na" kepada Allah. Apakah mampu selama 3-4 menit nike pelungguh inget kepada Allah? Ndeq temampu. Araq doang ngengoh angen, hanya 3 menit. Ialah gambaran beratnya, sekatnya yang namanya pegawean enget tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas niki? Nah, jadi mbe beratan enget kance taat? Jaoq beratan enget kance taat. Lamun taat, bije jari, bije jari ceket tenggawean. Laguq lamun pegawean enget, tiang pelungguh saq rambok pun ndeq teman bau amalan, ndeq teman selapuq tebau amalan pegawean saq aran enget tipaq Allah Ta'ala. Nyengket sembahyang enget, engkah sembahyang enget, nyengke tebenasiq enget, enem teaiq enget, teq lalo jok bangket enget, teq bau makuh enget, bahwa sai piaq makuh. Sampe teq tindoq pun enget deh. Nah, dengan saq enget, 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 enget nike, ie aran ibadah daimah. Ie aran dengan tao beribadah saq ndeq naraq putus, ndeq naraq petok. Atau istilah dengan ngaji toaq, sholatud daimah. Sholatud daim, sembahyang saq ndeq putus, sembahyang saq ndeq petok. Ibadah meno silaq. Ibadah saq ndeq putus, ibadah saq ndeq petok adalah enget tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengke, sengke. Berat, berat. Soal wah Al-Qur'an jelasan tiang pelungguh. Wala zikrullahi akbar. Pegawean enget adalah pegawean paling sekat, pegawean paling berat. Sengan saq sekat, sengan saq berat, tewarisan teisiq Deside Nabi sopoq doe saq tiang pelungguh temanikan amalan telu kali bilangkah sembahyang. Mbe ie doe nike? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika nike. Selapuq tegirang dengah nike. Telu kali amalan bilangkah sembahyang. Allahumma a'inni ala zikrika atau Allahumma a'inna ala zikrik. Eh, Neneq kaji, tolong kaji, ya Allah. Adeng kaji tao gaweq pegawean saq aran tetep enget tipaq de kaji. Sampe-sampe bilangkah sembahyang, tao temanikan isiq Rasul sallallahu alaihi wasallam amalan doe nike. Makanya selalu tiang bace-bace, "Allahumma inna ala zikrika wa syukrika husni ibadatika. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika husni ibadatika." Telu kali bilangkah sembahyang. Ndeq tejaq apal mane-mane kadu base Sasak. Eh, Neneq kaji ican, jarian kaji tetep enget tipaq de kaji Allah. Saq aran pegawean enget, ie pegawean paling mulie, paling istimewe, pegawean ie siq paling bahagie, seneng leq bawon dunie. Ie kenen siq araq leq Al-Qur'an, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Adeq pade taoq, manik Allah Taala, enggaq-enggaqan pegawean isin tenang, bahagie ate angen adalah pegawean enget. Nggih. Lamun kepeng, benang, harte, bende, pangkat, jabatan, selapuq nike jadi niniq tenang, isiq sere susah. Silaq bi pelungguh pikiran. Waktu pelungguh masih bajang, bedoe kepeng 100, masya Allah, senang bahagie idap. Mangkin bedoe 100 jute ndeq tenang. Bedoe kepeng 100, peneng, ape but penengan, araq pisaq jari penilih singgaq kepeng, gare-gare telat ebengen macem ton becerite. Eh, gamaq kepelit. Eh, gamaq ndeq nenget ruen jase kesalai. Selapuq jari eh. Itulah akeh kepeng. Pangkat jabatan, tetai hebat, jari pejabat misal. Ah, ndaq parat tenang siq jabatan. Araq saq piaqan longkang, be tu adeq saq teriq leq longkang ni. Araq saq paran tesombong, araq saq paran tepelit, araq saq paran telupaq jase, macem unit teparan. Ie sebab ate anget ndeq niniq tenang, ndeq niniq bahagi. Laguq lamun pelungguh saq araq leq aten Allah, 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 ndaq araq dengan eor. Lamun araq Allah leq ate angen, araq dengan komen, araq dengan eur, araq dengan fitnah, apa unin angen? Oh, ndeq mantau, kaya semeton kecil. Mudah-mudahan terbuka ate angen ni, insya Allah. Tenang ate angen. Nggih. Soal ie araq jaminan dari Al-Quran, "Bizikrillah tatmainnul qulub." Enggak-enggak pegawean, sebab ne seneng bahagia ate angen apabila ate angen tao inget Allah. Itulah yang ada pada diri Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak banyak harta benda kekayaannya. Nabi ndeq selendang unte, ndeq selendang bembeq. Nabi ndeq bekarung-karung, begudang-gudang emas peraknya, tidak ada semuanya. Laguq ternyata seneng kebahagiaan yang Deside Nabi rasakan, ndaraq baun kance tepadean eleq baun dunia. Napi rahasianya? Rahasianya bizikrillah tatmainnul qulub. Enggak sara eleq aten adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq si sengken sila. Aneh pelungguh mbe rasa pikir-pikir sila. Apa pelungguh tatkala teleq sembahyang inget Allah? Apa tatkala pelungguh yen te uleq bareh inget? Apa te tindoq bareh inget? Yen te begawean inget atau ndeq? Nike gambaran sengkenya, beratnya yang namanya inget Allah. Karena sengan saq sengke, sengan saq berat, tiang pelungguh tewarisan tedoe isiq Deside Nabi saq temanikan teamalan telu kali bilangkah sembahyang. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika husni ibadatika. Telu kali amalan. Teberusaha nggih. Mire naraq amalan ke Bapak Ibu. Wah toaq tuah mire naraq amalan khusus. Istilah dengan toaq adeq araq perdian amalan tu. Apakah selawat, apakah Quran, apakah istighfar, apakah tasbih, apa saq mudait wah silaq. Pokok naraq amalan. Sehingga apa basen ulama, "Man laisa lahu wirdun fahuwa kirdun." Dengan saq ndeq bedoe amalan khusus, oh, ndeq manusie no, ndeq teparan. Ndeq teparan manusie lamun ndeq bedoe amalan khusus. Mungkin bahase atasan no, lamun ndeq bertarekat, dikhawatirkan dengan no mate sesat. Basen Sayyid Amin Al-Qurdi rahimahullahu taala, "Man laisa lahu hazzun min ilmil batin." Jamaah yang rumang ni, mesan. Asal ndak peres lalu mate. Kipas kan. Kipas ni. "Man laisa lahu hazzun min ilmil batin," sai-sai ndeq wah beguru, ndeq wah berajah ilmu kebatinan, ilmu tarekat, ilmu tasawuf, ilmu ihsan, selain 25 pade doang kene. Khifa anhu su'ul khatimah. Dikhawatirkan orang nike mate seset lemaq. Ie bun base molah, lamun ndeq bertarekat, tekhawatiran temate sesat. Lamun ndeq bertasawuf, dikhawatirkan orang nike mati sesat. Ya, paling kurang araq amalan khusus tuh silaq. La ilaha illallah jage. Astagfirullahalazim. Solawat jage, Quran jage, solah doang. Mene basen Imam Malik. Basen Imam Malik. Sai Imam Malik nike? Gurun Imam Syafi'i, ie aran Imam Malik. Gurun Imam Syafi'i namanya Imam Maliki. Jadi Imam Maliki nike gurun si Imam Syafi'i. Lamun Imam Hambali murid ni si Imam Syafi'i. No. Beda-beda paham, beda-beda mazhab. Imam Syafi'i beda mazhab kance gurun Imam Maliki, ndeqn saling salah. Imam Hambali endah meno, beda mazhab kance gurun Imam Syafi'i. Nggih, ndeq saling salah. Karena selapuq tekanggoan, selapuq bedoe dalil, selapuq bedoe alasan, selapuq bedoe ayat, selapuq bedoe hadis masing-masing. Nah, mene basen Imam Maliki. "Man tafaqqaha bila tasawwufin faqad tafassaqa." Sai-sai belajar syariat doang, sai-sai belajar hukum doang, sai-sai belajar pekih doang, laguq ndeqn berajah tarekat, ndeqn berajah ilmu tasawuf, ndeqn berajah ilmu kebatinan, ialah dengan no teparan dengan fasik. Fasik unit teparan. Ruen doang, duah doang, luking doang, laguq ndeq sampe dalem. Duah bebeng, laguq dalem ngerumun, khilafu ma abton, lain leq duah, lain leq dalem, ie aran dengan fasik. Nggih, eleq bewet, laguq angen jaq kene ndeq. Ie aran dengan fasik. Awak neleq masjid, awak ruku sujud, laguq angen neleq open, fasik. Nggih. Nah, sebaliknya, wa man tasawwafa bila tafaqquhin faqad tazandaqa. Sai-sai betarekat doang, sai-sai betasawuf doang, sai-sai berajah ilmu kebatinan doang, laguq ndeqn pelajari syariat, ndeqn pelajari hukum, ndeqn pelajari halal haram, syarat rukun sah batal, faqad tazandaqa, dengan no teparan aran zindik, ruen doang Islam, paran diriq doang Islam, laguq ndeqn teaku, ndeqn teparan isiq Allah, jari dengan beriman, jari dengan Islam. Ie aran zindik. Angen doang bejumat, laguq awaken masih kemadean leq berugaq. Zindik aran no. Angen doang mele besedekah, mele beramal tipaq masjid, laguq kepeng masih seboq leq bawaq galeng. Zindik aran. Wa man tajamma'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Laguq semule jati adalah adin syariat, tarekat sejalan. Awak teleq masjid, angen tendah eleq masjid. Awak tegaweq perentah Allah, aten endah milu gaweq perentah Allah. Ime tebesedekah, angen teikhlas endah besedekah. Itulah yang hakiki, ialah saq mule jati, ie aran pade luking kance pade isi. Ie bun istilah dengan ngaji toaq meni uni. Syariat no luking, tarekat no isi. Hakikat no ie rase. Makrifat no taoq teq luking isi kance rase. Syariat luking, tarekat isi, ndeqn mungkin bede antare luking kance isi. Luking duren, bu isin puntiq, rugi Pak Guru semenah saq jari meli. Ndaraq cerite bede luking kance isi, lamun wah isin duren, wajib hukumnya luking nendah duren. Kan meno jari nengge. Lamun wah isin puntiq, wajib endah luking puntiq. Luking simpen isi, luking kance isi simpen rase. Luking duren, isin duren, bu rase jaq keno maraq maku. Ndeq niniq meno, ndeq niniq. Ie luking, ie isin, ie rase. Ndeq mungkin piwal jamaah sa. Lamun wah luking duren, isin mesti duren, rasen pun endah mesti duren. Lamun pelungguh taoq luking isi kance rasen, itulah namanya makrifat. Awak tesembahyang, zahir tesembahyang, awak kasar tesembahyang, gaweq perentah Allah, awak alus, batin, atin, milun endah gaweq perentah Allah. Apabile duah tegaweq perentah Allah, dalem tendah milu gaweq perentah Allah, bun merase beridap gaweq perentah Allah, di sanalah sudah hakikatnya. Nggih? Awak tesembahyang, ya syariat. Aten temilu sembahyang, ya tarekatnya. Nah, bu merase, merase, merase. Mbe kenen merase? Beridap. Aye bahasa Jawa, merase beridap. Beridap gaweq perentah Allah. Beridap tesuruq isiq Allah. Beridap nyengke gaweq perintah Allah. Sengkean merase nike yang salah. Sembahyang ya sembahyang. Ape perasaan pelungguh nyengke sembahyang? Oh, iring tuan guru. Ah, ndeqman pas. Adeq temerase beridap bahwa nyengke gaweq perintah Allah, nyengke tegaweq pegawean saq tesuruq isiq Allah. Nah, merase enten no, ye aran hakikat. Jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Singkat cerite, jari pengajian Maulid adalah saq paling akhir Nabi ninggal dunie, Bapak Ibu. Nggih, Nabi ninggal dunie. Tiang pelungguh apalagi mesti mau tidak mau, suka tidak suka, semuanya tiang pelungguh akan berpisah dengan keluarga. Teq mate doang masih jamaq. Uli sepan diriq sira. Yen tuah mate lemaq, ape sebut petaq leman kelemaq sampe kebian, kemadean leq bawung dunie. Sabut lelah petaq eleq bangket bejelo-jelo bepanas, ndaq sampe madeq leq bawon dunie selapuq. Adeq jauq noleq separoq. Berembe tat jauq noleq separoq? Adeq ie tekadu beramal, ie tekadu besekat, ie tekadu gaweq haji, gaweq umrah, ie tekadu perapet diriq tekance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepeng sere lueq, bangket doang lain angen. Ndeq nuah bae enget ruen kewajiban saran rukun Islam yang namanya gaweq haji, gaweq, itu rukun Islam pelungguh. 100 kali bedait kance Lailatul Qadar leq Masjidil Haram, laguq ndeq teman gaweq haji, ndeqman sempurne Islam. Due kali sejelo semalem hatam Quran, laguq ndeq teman gaweq haji, ndeqman sempurne Islam. Sebare gorok sampi bembeq bilang minggu siq besedekah isiq roh, laguq ndeq teman lalo haji, ndeqman sempurne Islam. Baruq sempurne Islam harus tegaweq saran haji kance umrah. Lalu buke ngoneq, naraq saq muraqan, saq mele langsung berangkat, namanya haji puradah. Lamun haji puradah no, pire ongkos? 22,5 dolar. Pire kepeng tangi? Kurang lebih 350 jute. 350 jute. Ya, bangket setengah hektar, mauq 300. Ape aran no? Haji puradah. Saq muraqan sekecet aran haji plus. Lamun plus no muraqan no, haji plus nike ngantih ngantos 2 taun. Pire biayen? 13,5 dolar. Pire kepeng tite? Kurang lebih 230 jute ngantih 2 taun. Ah, berembe care bedaptar, alhamdulillah, leman Surabaya doang araq bedaptar. Leman Surabaya, mbe Batu Nyale leman. Hanya 1.000 dolar untuk ngambil kuota julu. 1.000 dolar untuk ambil kuota. Mauq wah kuota, akan berangkat tinggal 2 taun. Laguq saq setaun neno harus lunasi 4.500 dolar. Kurang lebih 70 jute adeq lunas setaun. Nah, bu taun saq kedue, lamun mele berangkat, karing neq lunasi 9.000 dolar. Ah, itulah dia namanya ONH plus. Nah, saq paling murah namanya haji reguler. Pire pendaftaran? 25 jute. Pire taun tengantih? 39 taun. 39 taun ngantih, ngantos. Boleh sabar. Nggih. Ah, mele saq molahan, ie paling molah neno. Nggih, ngoneq tepete rezeki jari nik. Nah, kenapa tiang jelaskan seperti nike? Adeqn pelungguh taoq permasalahan, ndaq jelap takalan takalan. Oh, ne haji plus, biayen 100 jute, ndaq jelap sadu. Nggih, nah, ie kene tiang nike. Nggih, nah, semuanya nike disiapkan oleh para pemerintah kita demi keamanan, kenyamanan tiang pelungguh. Nah, jari begitu, nggih. Nah, jari ie wah jari pengajian, wah ise nike. Mudahan ada manfaatnya, barokahnya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا به إلى زيارة بيتك الحرام ولزيارة حبيبك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ولشرب ماء زمزم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا واهدنا لما تحب وترضى وجر ناصيتنا إلى رضاك يا مولانا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا ذنبا إلا غفرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.